Nisa mbula ni matavina katalmai dan turanga kena marama ni varon cimai nambung ini kuah ausa kinda beki muni vakan tu sartiu kana tale ni turanga cisu tomantan da beki kinda baki ngole ciu beki muni na leo ni song lo te seoni kuni vakaron timai nanti sababun kuni ndi tikina nisa kinda baki todo sartiu kana tale ni turanga cisu punga beki anda sande dia anta sin sota tiko ya kuni sakan inda mula da bena masu ni sekatalan dengan nungile tapi na pos ni bikin da baki ya tu cikena na nomuni lo mani polo te seoni nganda patela motor ngone pina ko mungkin da baki tal batiki rendi rokom batini ena bubble stade na bogini kuah maro ta bali puna vi to koni ni ta kawati mai pina bali rendi ni nando comment ko mai sangala bi pakatala kini bi kemuni na nonda ena tondo ki sirne bi kemdo mai malepani bekom do mai Brisbane kem do ivane pe punonga nindi boron ci makina katala kina bekem ni nanan do mai ponua nanan do mai video ni do baka mure ci mai nanan do ngani ni buli bola tambu e sayoni ena pe mbogi ni bugululu kuni sa kinda baki baka no do sarti ko ena da tale ni turang cisu usani takani do nam bogi ni pe baklo ngata ke pikanta bogi ni do buli bola tambu bogi ni do baka vangata ki ena pos mbula ni kalau nindara mbula tiko na buru-buru eslebi kenda menda mbula kena nabi kenda bagi ko ngol cikane no muni bolo te seoni me puana ngana kene talangase na tal kani torroko baka kino ne bugu-bugu ne tala miswata na kilimode sabina ko kreme na wili ramanda bikenda no dalesoni o chanda nga yutubu kisumbuti ko mendo na masu mena teburo tikina no da buli bol tambu e na bugu ni kwa e na dogana tikino no ngandre bona wili ka bikenda mai na efeso na kena wase rua Efeso na kena wase rua e na tiki na ngai tini Efeso wase rua na tiki na tini na non te bolata mo buga vite no iliga mena kena pa pa ndio makawa ko tiko bikenda o chao no kai wiliga tala mena na New Living Translation na kena pa ndio pa langi sabina ka kona kena pa ndio pa vite tu no bikenda bolta mo ninda sa nona thaka sa thaka menda tu patike Kristo Jesu me ia nei pala pinaka o kwa sa faru taka liu na kalau me anda kita ka baka kina sabina ko na kene baka ndio baka pala kingo me New Living Translation e kaba ngone voltambu for we are God's masterpiece. He has created us anew in Christ Jesus so we can do the good things he planned for us long ago. Na New King James ke ba kuria ko na tikini voltambu ang itu na ba that we should walk in them. Na kalau sa mbuli bikin sesalis bikin dorang bulabu menta takaba na taka pina ko sa pakaru taka mai lio ko ya menta kita baka kina sangala ko ya tu na bang New King James menta kita menta bula kina se menta lagu tinga kina semena do bu sumro menta doramos kemudian ada mami kalau ke mami tata ke kemuni na le pakaru roko ke mami roko taka na tamuni na kloni saya dan mbula be ke mami kema mi baka pini pina kana kloni kema mi ngarabi kemuni na klo sambula na klo kana no muni vos ni sambula baki kemuni ngana thamuni na klo sa tunde kuni sangani vesau kuni sai ko tiko nga nema mi klo na no muni vos sa kote no li kema mi baka mi kema na panga nama tekina kim sa kera na buku mai thaka na velu tagi lolo mani lo muni na lo tambu ni liu te kima mi turang na ka kira ngai ndina na buku ni no muni vos baka mi kema na vin dobikina enam buku ni kuwa o sa masu na koloni be buge turana kena pa mandala tekina no muni bosa mela kana kena donu todo kena dina todo kena sabsaba todo ena vilu tegi lolo mani na lota birna no muni tamata na panda na dorbo no ngone le parwo chimena buge ni kuwa o sa masu turanga mer bagai bota ena no muni bosa mbula ne mami kalo me mbuli tobo mbuli bakaro kina non mbula mer kunya kalo ngate kina no muni sero sosba ne mami kalo ba kalo ngate kina watu to pata na buge ni kuwa bakaro ro tekina ya muni ena bui cisu na ibang bula dondonga ena mada sajo ataron ci ke bikete dona taro se na thapa nei naki ni no mai lewana nei songolotu na Mount Zion Christian Fellowship Center se na thapa nei naki ya ko ci ko mai kina na kalo ena bonongo mai lewana nei songolotu ongo sebidaka endona taro na kalo bi lechia ene sa tiko ko na lo maning karabatu tu na pango bikanda na matin tino wase tin ka dio na tikine diwa tu na pango ka asala ki duruma endo na karabatu mekia ka modikina ka reda sa poso ba ko choba ka adaba ko sa tiko kina ke ile chia
duindi be na context duindi be na setting duindi be na katodo may nangona voskina na kalo village ya patiki kenda na ngonongo yeah, but the questions remain to be asked. Na thabo thakabachuki ke na thabo thakabachuki, what are you doing here? Na taro chibi kenda na madasoti na thabo me thakabachuki ke ni sa coach ko may nakalo ke na thabo ni nakini kalo and what you are doing na nakini kalo pataki na thakabachiko. Right? Rosa so tabi chico mbela se rosa doni tigo na coach ko may kena kalo ke na kai ko may thakabachuki ke. Yo me pakanga sa tukon na madasoti ya na di so mga kenda pagi kenda na vi ka kede ngol ona ngandre na tik buna mandani ku na no talo tapi kan na patu do na patu na ito koro chicken do ngagin do kile ni to koro ni na ngagin di botule bu chicken yo ni ku ona sega ni talo ta na patu me na koro ona pa madala ta na patu ka pa gingi di koliadi ko na patu apa ngata ko tebita me pa mateki no koliadi se me pa ndaborkina na ngagani filistia o koliadi sinaga o kere men na rede man na puno torme na ka pa masal tani volta me mala tana foto go mai na mata ini Samuel wasi tin kabitu tikine pasanga bulu mata ini Samuel wasi tin kabitu tikine pasanga bulu e ka bango bikenda ne volta mo me ne pa ndio makawa sa tore lingana no ni tito ko asa digita kai lima na watu mulo mai na udi wai ka tunga na kina tanga ni pa tani sipi sa kota ko kwa iyo na nona tanga sa tore lingana na nona rambo asa laki tore ni buana kai Filistia na ipola tambubo ni papa ndio bo pa madal tanga na patungo se nona tukuna na patungo na patu yang binaka ngona kai tukuna ni papa ndio papa lagi then he took his staff in his hand and he chose for himself 5 smooth stones from the brook. He put them in the shepherd's bag in a pouch which he had, and his sling was in his hand, and he drew near to the Philistines. Napatu mulo, se napatu yang binakan napatu smooth, the smooth stone. So now, napatu go, kyo kila ni talon ni batu siya kapag bulan doon bati ni udiway gereng na kila binaka na ipakamatala ko. Napatu smooth bango siya katali na ron yung kunin doon puno siya napatu ko pangatago TV siya ratali kunin doon puno rangan ni kunin apang bati ni udiway na kinakaruwa napatu ngo siya napatu kunin TV ta siya napatu lima ngo ortua siya ni batu ni puno may kunin rito kino TV ta mataya na kinakaruwa nangona tala me kunir nangona tala nangona tala nangona to tik puna patu ko artu asyanga ni smooth pinatu me paka nangona me kunir to tikino tebita se artu asyanga ni yang pinatu nangona me kunir to kino tebita nangona kunir to kina io nataba ge me yado nataba yado virtu na patu ko yado paka portu ke paka tu asyanga ni votu ni ponoya se kepa kartu asyanga ni muki chibina tu se artu asyanga ni yang ang pina tu me paka nangona ke merirtu kino tebita nada baya to me virtu merto me yado kino tu me paka ko chukur ne voltamo sibina na patungo me paka satu ko tortu asyanga ni voti ni puna makunir tu kino tebita ortu ke paka kilapina kana italno ni udiwe se ke kilapina kana bule udiwe na patungo e vatu me na ulini wai me paka satu ngoti asyang talain to smooth bina kami me paka nangona ke me kunir to kinong tebit nangona to ke teke pu me na patungo artua patunga me paka ngan dona patu asyang ni smooth bina tu se asyang ni yang bina tu na yadra paka mertu me chike na wai kautir to mai mertenge adu me kinor to kinapuno to me tu kinapuno se puno to sa mendavo kinongo merto kune me ke kunir to kino tebita sabina enan to lako sumbu mengo mai na puno ertu teke pu mai kena se mena non ertu teke pu non ertu teke pu ertu lago mai kena bulim ertu Allah pata mai kena ningai coachir to mai na wai ngai gili di rabata ngai gili di to pata kena milion na patu ko coachir mai na wonan ron rini wai na ngone lago mai kena nakana na bi ngona kede ngagire kina na bi na vida na milion na patu ya e visa na kero to bulim lago so mai na kena lago so mutika mai
sa peso tika me na kere to mbuli sa yali na sukura sa yali na ribi sa yali keda na katu to ya me na veng gangi se na veng giliraki paka dori me na lobo ni udi o bata kena milion na patu kuara la bata mai na ngona maya ya na ngona to men tabu to kinango sartu ndabo tongo me pakasar kai tuku na nebultam to sa yang kang pina tur to sa smooth tu to sa moki ci pinaka talitunga sabina nakabe tuku nango nabe giliraki ko yado me birtungo nabe soloraki ko yado me birtungo o pokon bote ni sember ni rere sember mbek ni sudo tebiter to sa tikbu no menor to ilala kortongo nano mo tebit senge durbulelinga nangono sember ni sudo tebit sa tikbu menor to ilala ko menor to na botugo mena ponor to tikbu mekina me pokon sa tungo chigo na kero to imbulimbuli na kero to levu na kabe keke na bika kedia na veng giliraki yado me birto na lobo ni widi wengo sibiregi lebeki na kwa na sukura sibiregi lebeki na kwa na ribi sibiregi lebeki na kwa na kato do rtua tigu botamai mena ngonor tu sanga bin dabo to kino kwa na mbati no wengo sa eli to do na bika kede ya na veng gilireki ngo na veng gilireki ngo sa pakar to gir to mai membeleta na ngona ngo ngai tu daga kolia de me kaila ne mata ini singa nanu menacho kolia de pasang bulu singa pasang bulu mbugo na kaila chiko kwa bole rakir chiko mate bulu sireli sini do tu daga rachiko iyo ngai pakasama tagana ngai tu daga kolia de me kaila ne mata ini singa to sandabu tu makau tu me udi wai se tu sandabu makau tu me nambati ni wai to go to wara ki tebi de chiko me lako na tebi da nabi ka keda ni talo no keda sakila na lima na bawat itu kunin dan dikit taka tebita. One of those toes could have done the job. Ya, endo ngabir tu ebang taka o tebita. Iyo nakanga bi pa kurumbu ito ego ninda lisu batalital no. O sola be sulebi tebita na nona yarangi na nona iselewo. Ngai sanga ni pinaka to tebita. Iyo nakanga bi pa kurumbu ito ke na batongo na pun nakai sini pakai thora nei won selewo nei sola. Angai pakai thora na batongo. Na pun na sini thora na selewo nei sola. Thabara na patungo na nganga ni andrei koliadi na kai Filistia sina me paka satu chiko na lako mena patungo na beka kida pakaru tigir to mena limango kina ngonango merto men dabo tokorto urtu wargi tebitigo enango sa tuda kino koliadi me boler na matibal ni Israeli na be pakaru tagini kalo be kana na song le lo te signi kwa sera be varo ta ni kalo be kana tamata lo tu ena sigani kwa na kalo e varo te kenda chikina dona ka lewu ni tu na ka lewu ko sigani le siado basa chuno ko basa ma mbelatan bultamut en tien sa varo te kenda chikina kalo kina bulatamundo kina be ka ke de varo ta na kalo yo me teke bu go me sa bana bulatamundo en dona ka le varo te kenda chikina kalo en lo mini ngono ko na kali mo ko me ngai kenda chiko se me da taka chiko na taka mbota se me da tortiki na ndangona me thapa ko na singa era kali kenda kina naklo me da lakina en dona kali bu e pa kenda chikina naklo me tegbungo me thapa na mbula tamu se me tegbungo me thapa sa ya na be kadibi ni kalo na ndambula na tamata todo me tegbungo me thapa na ngongo ena malio ngo ndona kale pakarote kenda chikina nakalo menta paka thora me paka satuati me paka ngai kenda chiko menta thaka chikina kanda waraka chiko na lesu mai natura menta kakuni ndambe wel tuka misali boring tel tubi kanda wawa sangan dona kango me exciting chikina na waraka nakalo me paka bulum taka chiko na elon tanda waraka nakalo se me paka bulum taka chiko na paka mbota ni ta waraka chiko na lesu mai natura se ta waraka chiko na vekedi natura na ngonongo se lo ni malio ni ngonongo na ka vakaru na kale be vakaru te kenda sikina na kalo minta vako ngai kenda chikina sebina kana non leso di sangai tu na bango for you are God's masterpiece you are God's masterpiece na masterpiece o pare na kene mbale tuko ni dona zaka desere ni dona tamata sera dona daga totoka ni dona tamata dabu sarabi se na desere ni daga ni dona tamata pako sibi ena ndroini
ninda bunga bikin sa reda na nroini ni last supper se na iwoche si ni baka kabi kina natura merto vona numur kina na kana paten lausibia the last supper kona nroini ni last supper tukuni na kene pa madala na last supper endobira na masterpiece kalaiste ko me masterpiece yo na ninda sarapa na ninda reda na yala lo dona kana kena rere binak dona kana kena rere do toka dona kana onda gorro ya na rere binak kena to toka ni yala lo ngo sinin roini ngo iya kakulingule da banan roini tala ngo elele na kaya mbege tukune membole ta kene rere sina kena to toka sina rika kida lebu da sara na kaya tukune membole ta na tamate roini ta kana roini ngo matai pakarita kana na buku na tamata ko roini ta kana roini ngo na kene kerua pakarita kana na mangosa ni linga na sena na skills na tamata ko roini ta kana roini ngo ko anda mai rede singo sangala na ko ya na reboot ai na reboot na tamata ko roini ta kana la sapa ngo ko simbir toro ko na mateni na peni mi tegu roini ko sa reda ra to ko ni rere ni na roini ni saochi sa kila ra to kana kene rai sa reda ra to kana kene sa bakari taelo ra to ko na roini ni simbir tegu na roini ele ningai men roini ko ya sa roini ta ko na kasa tu china na pakasama sa roini ta ko na kasa tu chelona na bi kaya iyo nagai pakasama ta ni botam go tun chibi kenda fuya God's masterpiece enona zaka tale ndondo se enona zaka vevere ndondo na kalo ningai di simber ningai tege buno na be mbuli na kalo sa kila watu na kalo na kemu irerai ni sa watu na be mbuli sa ngala na be mbuli mene baka tege bu ko na be mbuli bo ko ya tsunga na bu Kristo me baka rede sa baka matal tago tigi na volta mo ndo ngon sa watu endo na be mbuli bo ke me baka dara be kenta na kalo ngon sa suli ke ndo mbulu ban turang se ngon sanda ronga de kino kena rapos ni close na ke ngandra pa kino na turan chi se ndo mbulu me baka dara na biso na be mbuli bo ya thongo sebna ni se ke beri tege bo na be mbuli bongo na no vinga chi na kalo sa re tailo la ta to ko sa re do chi to ko na ke mo re ni sa wochi na be mbuli ongo ni se mera banda ni tege bo sebna na kemo rei ser tunga go na pina na kemo rei ser tunga go na to ni kemo mbuli na to ni kemo rei na to ni kemo mbuli na kake de mbele chigo na nom sa lot chigo go sino nom sa chigo go sino nom sa me lot lewen chigo na lewen so lot go na rei ni kede go sa rei do tu me na kalo ni na fa go na kemo rei sangla na ko ya ede me baka sa tunga chigo ko nan roini lasa pa ko is a reflection of what was in his mind, of what was in his heart, of what he had already knew. Ay na ka ke sa ya sige na iyo nagipakasama ta na kemo rengo kila na reflection ni kasa kila wastu na kalo memboleji na kemo totoka na kemo rai mai pakato kai kina mo masterpiece paka madala ta kian bi kenda pola ni okenda na masterpiece we are the masterpiece. And I'm bully worshiping and bully there in Nicolo. The list na taro mai liu. Nada ba sa ya juga na masterpiece Nicolo go ni sa dabi juga seo ni na sigani ko. Se na sa baka dabu tu ni re ni masterpiece go o ka sa dabi juga seo ni na sigani ko. Ang sa ni ta weekend na tura ker maram ni sa ni ba kawale ta na bi mbuli afaka weekend. Ndo na bi mbuli bu afaka weekend. Dan mbuli bu talikin na kenda. Ena buku ni turanga o chisu. Sekilan da pakta kile to kana tamata lutu ni ko na identify ta ga identity. Ni da identify ta na tamata pakam botu ni ko sen tamata lutu ni ko. Esang langan da pakam identify ta ni kenda na we are Christians. Esang langan da identify ta that we are children of God. Kenda identify ta kita langa en to toka kena mangosa kena riripina na buli na kalo. Ko ya do kina kenda men da masterpiece. Yo satu kan sibi kan to kana masterpiece ko sa ndambi chiga seo ni signi ko onge toro chigo na taro ko na tapa nda taka chiga seo ni signi ko what are we doing here se na tapa ni nakini kalo se na tapa ni na ke coach kan mai kina na kalo men mai tigo ani song lotu ongo semina how do we become a master how did we became a masterpiece and da ya to baka tapa men da masterpiece okenda how did we become a masterpiece semina
me baka sa tukuna ti enda to kenda menta masterpiece na buku ni dona be mbulibo ai atho bikenda matai nakalo e kouta tani bikenda na bika makawa na bika makawa na bika kwendo dominita tu na mula matai ni kale kota libi nakalo ni balbalada na balbalada ko dominita tu na mbula ai me uli ka manta bikenda na kango tu na polo na roma na kana mase vitu tiri kalima kena tiri ka vitu tu na bango ko akako sa kita ka tiko au sa sianga ni vina kata ia nakaka au sa vina kata au sa sianga ni kita ka ia nakaka au sa data au sa kita ka tiko ia kepa ka au sa kita ka nakaka au sa sianga ni vina kata au sa kai kina ni sa vina ka na bunau asa sianga ni ko ia ndina sa kita ka na danga sa tiko veo ko na dango ya na bune no virta bango na pato le tumi ka talchi maleta e ndo teni na koko ko dominate ki singore sa edo mina ngona sa fi butuni kira kila nei pala be sa ka do pakador sa kila ngame sa pa pakile ko bini sa ndo na puna sala sa burchikira o chao virta na pekena pato posam bumbului ya ni sa mai sibi nga bale ndo na ngona o tumi ka tala pato sine sa o chikan ndo na ngona sa le subutale me baka do tu de volta sa listal na kulikina no na lua se na fuaka kina soso baleta ko naka tukun chigo ko ni balbala ko dominate chigo no bula na pe buli bongo ko ni balbala ko ko telibi na kalo baka sabata ki ko mekina na kalo e se ngala ko na kini karua ngai baka susumita kana ka makaya e nan do na ka vo e baka susumita kana ka makaya e nan do na ka vo orto na kabung orto ke me pako tirto sanglar to me pako tirto orto me to man tale to maintain ta to kona zaga ne be bulibu ko paka thorbi kendo ko nakalo mate ni kasili be nakalo na turango chisu na turango chisu sa sangala ni non dei paka mbula sangala ni paka mbula ko sa non dei paka mbula kana sa non da turanga e na ngonongo non dei paka mbula ke non da turanga e na ngonongo ono ilika manda bikenda na kolosa wasian dua tin ka tolu e kaba ko de volta mbo sa vakam buli kenda mena lewa ni buto asa koti kenda kina madin tune ko na ngoni toko ko na bula makaya endona kini paka panda e tukune e sa koti kenda me kina kalo from the kingdom of darkness and na ko na madin tu ya ndam bula tukini na madin tu ni buto eda na madin tu ko da tomi patu tinga kina ko na madin tu ko da lesu tinga kina da lua na madin tu ko da lesu tinga kina da pos mumbuli na kalau sangai pakam buli kina main mata galim bula se na kalau sangai kali rek kina tani main madin tu ya sangai me biti kina kina madin tu paka tu na polo bertomi kelas na madin tu ne ko na ngone di toko di sa lako nam butu sa ali pata kina bala ali pata kina ngandre ali pata kina do na be katudo yang sa bula chigo endo na bula fo selan endo na bula fo endo sa bula chigo sa le endo na matin tu fo me paka tu na polo bertomi kelas na matin tu ne ko na nona ngone ni toko sabina na kine ko ne lo tang bri kalo nel tom di kalo ko ngo tu na tura virton anticipe lo ko na la me en do thurmi kemdo tur bango ko en de yalo tambu na buni kandina en tumbiri kemdo kina ka ke en dina na ka to to kina na bula pat kina lo tambu le tini na tumbiri kina ka ke ngandina sa sangan talin daga bula na bula lasu sa sangan talaga bula na bula di baka sangan sa bula sa kana bula e vaka loma bina ka na klo kina bula e roji kanda ke ngani kina e bos bina ta kina na klo e na salan dina lute kina na tom ni klo sangan na ko ya na bosa na bosa e dina kararama kina na dangoni sala ndan sen ra kina la ko na buto sen ra la kina na ko buno sen matata be kanda na de la ko endan sana la ko sana matata kina be kanda de la ko endan kila be na de la ko endan kila na de sa ba e matata be kanda be kato do ni sali te kanda kina na bosa ni kalo semena ena be buli bongo ena buku chisu e ava kina me da daka kina na dava turbango pola berto beveso na daka vinaka yani na kini kalo ni be buli po e paka dorbi kendra kalo yani na kini kalo bikenda ninda warga chiko na nona listale mena turang na daka lebe paka rute kenda kina na kalo se ko na daka kina paka dori na daka vinaka ene songo leni lotu usani ta kanisa mata chibi kenda na daka lebe paka rute kenda me kina na kalo men sa me baka te girtu na vatur tu dapo to me na batino ya
Erto ware ki tebe tu siga merto me pagam daburi koliadi. Sapatan lagi ni kena tamata pagam botu ni gua. Pagaro tu kena me naklo. Pagaro tu kena me naklo kina ngau naungo. Kila donangon ma vida na ma soja tu ni bikan. Indo kana ngone leka sulibi ko naklo mbulakina. Iyo. Kona ngona leka ngo. Paka samta sa. Pagaro tu ki kumi kina naklo masaka kina no vina ka to dogo, taka kina mangosa to dogo, taka kina vina ka to dogo, na kena wana na butu dogo, kena wara rasa to dogo. Ni taka vina ka masaka kina ni song lo tu taka be nangono go. Boleh ta. Ina sega talin do na ka ni taka be ni sa uchi nangono go. Mena ngono go. Nakalo pakai thor dona thaka ni pe buli po dona thaka ni pe tuli regi po dona thaka ni pe gili regi po pakaro te kenda me kina nakalo me thaba na ngonongo ni da wara ka chiko na lesu me na turanga me pako ngai kenda chiko me paka bulum ta chiko na paka mbota me paka maro ta chiko na lontan di kuwa na da wara ka chiko na lesu me na turanga ke pa da wara ka chiko na pe kadi ni kalo na bula ena loma ni ngonongo me da thaka bikino kenda na thaka binaka sibinaka. Nasa pa ni pakan dinan ni pim buli bo ya pa na numbula. Siya nasa pa ni pakan dinan ni pim buli bo ya pa na numbula. Nakini pakan dinan ni pim buli bo pakai thori na nantambula siya ko menda takapa nasa pinaka menda pakai thora nasa pinaka. Ni sa pakai thora chigo matai enda farita kina buana kolon na maruta na pim buli bo amai pakai thori na bukunta. Siya enda farita buana kolon na pakai vinipina takana kolo ena pim buli bo amai pakai thori na bukunta. Kaya sangat ko sa kila me baka kando tuko na rotu na ileti modin rege lebu weekend ko sa balik kapini rabis ka nangono ko iyo na dezer ni kanda saka buana klo da mai zakaba na zaka binaka buana klo senda mai zakaba na zaka binaka ni songo leni lo tu menda farita akina buana klo na baka binaka takana klo na dezer ni no na vembuli kena binaka ni na vembuli da mai klo ngata kina na vembuli bongo balata ni sa ndona mbula binaka sa mi sa tawa jingo da parita ko na kolon da ka na taka binaka ni soko tu men da parita ni kibino na kolo non da baka binaka non da marota ka non doka men na taka lebu ni mbuli bo ame baka thori na bukuna sebina mo sa pa ko tol taka jiu sa total sa tolo certificate na ngona mboni ko tu na pa ko ya nambula na mbula ko tu na pa ko bikan sa pa ko taka watch me nakalo to na New King James that we should walk in them. That we should walk in them. So na pala ni bulango na pala ni kena pakai thori na thaka pinaka ni soko len lotu na pinaka sige tola ala ni pengara mata ni soko lotu karuan na pengara ben bulra ramba katol bulan ni matu wale ko na kena mata ko stor na pengara ben soko len lotu. Sebina na thaka pinaka ni soko le lotu to na ko we should walk in them kena bawale na basic ke mo muri chicken na salango men da muri chicken ena basic mesa non da lifestyle na thaka pinaka ena soko le lotu ena basic ke anda kina turaka na saboro ni taka me roro tikina samuni me treda kina muni malintu ena soko le lotu na sabu taka na saboro ni taka ena singa ni kwa ne pala ni mbulongo se ko ne pala ni mbula menda lago chikina kana muri chikina ena be singa ke ni non mbula ne be singa me taka satu ne be singa ke da anda kina mena mo da masuwana kalau da turanga ngoni sala saboro ni pakanga tikina bo yang kina ni soko lotu roro tikina samuni bakati tikina me to sekina na tarekina matin tuni baka lama lagi ena nomuni sena matin tuni kalau ena nomuni songo leni lotu sila dona kando tukono randini pa roko do tuna pango ko na nangkara na kalau sini 100 meter dash kalau modidi banan don rona mito ko na vida na sekondi sa tawa na world record sa no ko iyo na didi nang garapa na kalo siya ni do na 100 meter dash nguto nga ko sali wachi pakolela sorten sa na garapa na kalo ke na kake ni tabi ni song solilo to na didi ko na didi balaw na didi ni marda ya se thapanga nam balaw ni no na didi tiko se thapanga nam balaw metik bungo kada banango ne lesu mekina turanga se metik bungo me thapana sa kadibina no mbula
and nangon kede go tuna bango polo perto me so that we should walk in them. Nangon sala mi tombol te chicken tombol te go. Nangon sala ni kena bagador na daga vinaga kedenga. Semena na bi ka keda na bi ka keda. Kila na vengara beni song lelo sena na pagi te kenda ni song lo. Kila tuna bango tuna e bata mena no mu value tagi go. Na song lelo se pakata na mo value tagi ko na bi pakambulay ni kalo pakata na bukum kaya sa redan min dura daga thether bi pakambulay pakata kalo na bukum na mo fingara bitala ni song lelo to na thether. It's a reflection of how you value your salvation. Na kake na pakata ene song lelo loto ya na kay may redo to na kake na hada pakata to ene song lelo to ko so na mo sa tinya ene do na statement ko God has created us anew that we become productive members of the church, or that we be productive members in the church. Eda na kalau sa kadibika da menda mai vuoi, menda mai vua ene songo leni lotu. How can that happen? Se nangon sala da benda roni rawat kina. Nangon sala benda pakai dara se ko non da coach kenda mai batike na kake de tubi kenda menda mai benga rabi kina ene songo leni lotu. What are you doing here? Nada bani na kina na coach ko mai kena kalo. Usa ni ta bikena na turang kina maram. Se ni songo lutu da banga le me pakasa tuna chimai. Na kalo coach keren donin naki. Endora pe mbuli buwa pakarote ki kina kalo mo pakadora kina ko na daga bina. Eni songo lutu da banga le wen. Vekenda to seoni na be mbuli buwa ngoni kalo pakarote kento me kina na kalo me to me daga kento na daga bina. Eni songo lutu me tegepu me nangono drumi kina lomani bolotu go ka da nangono sa ka da kina bi ko na kadini kalo se da ke mani kalo ngata de chiko sa lesu me turanga ya me tegepu me nangono ya me da nangono ya ena lomani malio ni ngono go me da ka chikina na daga bina na daga ni kena tare daga na matin tu bolo malangi na daga na pa ro te kina na kalo tuna ba ko na turanga chisu tuna pa ko na nomdo daga bina ka re tamata era pa ro tan tamdo sa tiko mailo malangi masterpiece sa tiko mbeke bi na masterpiece go na thether na be mbuli na klo sila ta thether na be mbuli na klo kena thether ni bunua e talai kenda kina na klo se mbiti kenda kina na klo menda vengara sikila ni so le no ni song lu na klo e sini sono ni song lo tamat ya na buna e paka thoro kino ko na be mbuli bongo e paka thoro kenda kina menda masterpiece kenda bale tana thether ni song lo tu no na klo na be mbuli thether ke na be ngarabi thether e paro te kenda me kina klo menda takabi kina kenda na daga binaka kana song lo tu enda levana da tu bigi somena mas kemni na ne mami kalo ke mami paka fini binaka paka lebu turanga ni sa mai paka ndeo te kirana lo momni binaka paka lebu turanga ni kuni sa bosbe ke mami na singani kuwa o sa mas dura vir ke der borro ti mai na klo ni kuni na ya pala tana lonra ne mami kalo enan dona daga lebu kuni sa paka rote ke mami tiko mai kina se ko na kena paka dur na daga binaka ena lomani songo lelo ke melevana turanga me tarede kena na matintu na nomuni matintu kena karotura me pakaro te kena na damuni ausa masne mame koloni hapalata na lonra nomuni tamata nomuni panda na dhurbu ngone le pakaro simen boni kuwa turanga mera tuvake ni se kemuni nakolo kuni sa pakaro te kema chigo kina daga binagongo binaka paka lebu ne mame kolo pakaro te men pakaro te kena damuni ena bu chisu ne pakambula ndondonga amen.